wowlu goɗɗum. O inna yo porte-parole gouvernement on haalu, Usmaani Gaawal Bulawjo on. Ɓe inna yo on ɗon wowlu. Kanko, hannde non ɓe fof ɓe convoquagoy ka palais. Actuellement, y a réunion très chaud. Parce que ɓe alaa jaɓude wowlugol. Si ɗon wattani yila, ko honde tuma kanko, Premier ministre on, Bilavogi, o wayri wowlugol? Yaay ndaaron journal RTG, série on. Hiɗon yiɗde mo wowla ka série ton? Je vous demande seulement, répondez oui ou non. Hiɗon yi'ude kanko ministre, Premier ministre on mo haala? Est-ce que vous le voyez parler à la RTG? Honde wayruɗon yi'ude mo wowla, naa ko yahi koya? Depuis ñande o yalti, o wi, a, Banque Centrale on fus alaa ton. Depuis o waɗi on débat ɗon, on yiiti mo wowla? Hatti e photo ka, il parle pas. Parce que actuellement, on cherche comment les remplacer. On yiyata, ko mi haalantan ko non, ko stratégie wonɗo feƴƴude nder ton. Mi yiɗata yewtude ɗi yewtereeji ɗo. Il parle pas. Il parle pas la RTG, on alaa yiide, parce que ko ɓe innata kon yo wowlu, o wata wolde. O wayri wowlude fii ɗi assises ji national. Ɗum kadi il était encerclé par les forces spéciales. O wayri wowlugol fii assises nationales ji ɗi. Parce qu'il n'avait pas le choix. Il avait dit, on appelle tout le monde autour du table. La Guinée nous appartient tous. Ko nden ñande wayruɗon mo yiide mo wowla ka. C'est à ce jour-ci, il a parlé. Depuis ce jour, il parle pas. Mamadi Doumbouya, depuis ce jour, il a fait combien de discours? Combien de discours? Plusieurs. Chaque fois, il parle. Chaque fois, il va à la mosquée. Il veut rencontrer avec les gens. Ça ne marchera pas. Et je vous dis, Mamadi Doumbouya veut faire un Peul. Mo faalaa ƴettugol pullo mo mi wowlataa fii mun, o waɗa premier ministre. Pullo non goy min ni on. Pour tromper l'esprit de Peul. Je dis, mare non mandi to ɗon. Mamadi Doumbouya no propose de nini réunion d'urgence. Fii ɗo e le 25, yo nomu premier ministre pullo Fuuta. Mi alaa no wiide ko o walla ko o. Himo arde nomugol premier ministre pullo Fuuta. Bien entendu, un premier ministre peul. Parce que wona a jooni pullo Fuuta wona waɗama premier ministre. Ko ɗum ɓe woni mo conseil de ni. An non grand frère, ko mi toroto ma, si ɓe noddii ma fii yo ɓe waɗe premier ministre ta yawde, sa waɗama ni si tawi. Tu vas le regretter. Je te le dis, hein. Tu vas le regretter. Donc, il faut jamais accepter qu'on te nomme premier ministre. Parce que Mamadi Doumbouya, si tawoyi o waɗama embargo, la Guinée waɗanama sanction, so waɗanama sanction, ko wiyete kon embargo le 25, ko sikki kon, so ƴetti pullo, il peut s'en sortir. Parce que o sikki so ƴetti ɓen fulɓe, o nomi premier ministre, haray fulɓe ɓen wallitoto mo no leydi ndin développira. Ɓaawo CEDEAO e ko nanditata e mum. Mamadi Doumbouya ɓe fenane. Il y aura aucun Peul qui peut t'aider à s'en sortir. Ça soit clair pour toi. Sa ƴetti a nomi mo, a itti Bilavogi. Haray kadi ko ɗon wonanta ma kadi pire. Pire, parce que Bilavogi wa, ko wola ma kon ko gonga. Il peut pas négocier au niveau international. Vous êtes illégitime. Il peut rien. Fus alaa ko waawi. Ko gonga o haali. Fus alaa ko waawi. Ay na on fannanay mo a wujjana on mbuuɗi. On ɗum o waawi. O innima ya organiser élection. A jaɓaali. Qu'est-ce qu'il peut faire? Il peut rien. Il peut pas démissionner et il veut que vous le faites démissionner. Il n'a qu'à démissionner, c'est mieux. Ay na fii mo waawi goɗɗum. Rien absolument. Il peut rien faire. Rien absolument. O e premier ministre on no wiya, himo valide Alpha Condé libérama walla libéraka. On yiyata. Maintenant si embargo on non ari, ɓe ƴettoya on sima pullo Fuuta ɓe noma premier ministre. Ko ɗon non yi'oton ko kirɗi kon. Ko ɗon, kono mi haaliranno on non on chambre de commerce mo waɗɗon ko fenaande, marsata. Awa ko ɗo kadi wonanta on catastrophe. Donc, Mamadi Doumbouya, tu te trompes. Yo wonane birdi birdi ko min haalan ma. Ça ne marchera pas. Donc, il faut que tu te méfies dans ça. Ay, goy, ay, mi haalani ɓe gonka, ɓe arde ga ɓe nalan, ɓe andi ko ɗum ɓe waɗiri réunion. Réunion hikkuɗo ɗon on, c'est de mettre un cours de sensibilisation. Maintenant, nous, Guinéens, on n'a pas besoin d'être sensibilisés par les CNRD. C'est pas notre affaire. C'est pas notre vision. C'est pas notre objectif. Ce qu'on demande aujourd'hui, c'est tout simplement la calendrier, la coordonnée des élections. Ɗum ɗon tun woni ko Mamadi Doumbouya landa. So waɗaali ɗum, à partir de 25, Salima est avocat noir, l'embargo sera là. Et puis, il y aura une forte mobilisation qui sera en cours le 5 de ce mois prochain. Et les FNDC vont faire leur mobilisation comme ils peuvent. Donc, peut-être les gens vont sortir, peut-être les gens vont pas sortir, ça dépend. Mais ça fait peur aujourd'hui. Les CNRD ont peur pour ne pas que les 5, parce que vous savez, Mamadi Doumbouya sait bien que aujourd'hui, quand il y aura un embargo, il peut pas appeler les Guinéens de sortir, les soutenir. On a dit non, actuellement, ils ont recruté beaucoup de jeunes, ils ont donné beaucoup d'argent. Beaucoup. Jeunes ɓe buy yandike mbuuɗi. Fii, si ɓe waɗani la Guinée embargo, yo jamaa on yalto wi'a, nous soutenons Mamadi Doumbouya, nous sommes ensemble avec lui, il est le libérateur. Ko fenaande de, kala hendiɗo ɗi mbuuɗi ta yaltu ka hoore laawol. Sa yalti aɗa naadi hoore ma e tana. Si ɓe jonnii ma non, jaɓu. Min haalani on, Mamadi Doumbouya, si la Guinée waɗanaama tun embargo, ils vont payer beaucoup de jeunes, soi-disant, Guinéen ɓe ɓen no soutenir mo, comme Mali avait fait. Hiɗon anndi Mali, ay ngaɗi, Seyni Keita yaltuno, o waɗi assemblée wi, o noddi Malien ɓe ɓe fof, o wi, voilà, les opérateurs économiques nous soutiennent, nous sommes des Maliens, nous sommes des libérateurs. Hey, kono hannde, wonaa ɗum fewndi Mali de. Awa Mamadi Doumbouya ƴettu ɗi mbuuɗi ɗi faalaɗaa jonnude on population. Yoɓa force spéciale ma on, organisa élection kita. Mi haalane ɗo, Guinéen jo hay gooto wonanaama de, hakkunde an e Allah, billahi wallahi tallahi. Y a aucun Guinéen qui te soutient. Jooni non si ɓe innoyima ya waɗoy ɗum, menen no moƴƴani men vrai vrai. Hino moƴƴani men moƴƴa moƴƴa. Parce que on anndi Mali, hari ɓe heɓaali opposant jo mo ɓe faala. Opposant jo maɓɓe on no yaltude, on yi'ay. Opposant jo laamotooɗo on Mali Bamako. C'est un ami intime de Cellou Dalein que je vais pas prononcer son nom aujourd'hui. Il va sortir candidat, vous allez voir. Jooni non, Mamadi Doumbouya, ɓe innunoma, ah, quand il casse la maison de Cellou Dalein, et il sera découragé, il peut plus faire les choses. Maintenant, tu as vu que c'est pas nécessaire. À travers de mon vidéo, tu as laissé la maison de Cellou Dalein à la baie. Ça ne nous intéresse pas. Va casser, tu vas voir. Va casser la maison. Tu vas voir ce que je te dis dans ma vidéo, c'est clair. Labe, sa anda lando haa faama. Sa anda lando haa ɓe haalane ko wi'a kon Labe Labe. A faami, na fenaande mi haalan ma de, ko clair. Min accu an alaa ko ɓeynata ma kon e sila. Min ko goonga mi haalanta ma. Min na mi naafigiiru ma, mi acca ka si va ou ça va mal. Il faut que je te dis la sincérité. Ko men yalti men wowli, men jonni détail ji ɗin, o yi ɓe relâché e liɓo cuuɗi ɗin fewndo ɗo. Ils sont relâchés. Parce que hannde kadi ɓe anndi, ah, si ɓe liɓi cuuɗi ɗin, révolution no memminaade. À partir de là ɗo e le 5 no faaɗi, no arde. Kanko Mamadi Doumbouya, fewndo ɗo ni ministre ɓe makko buy faalaama accutude. Fii ta ɓe perdu, fuɗɗori Ousmane Gawal. Il veut laisser, mais il sait que quand il laisse, il peut pas revenir au sein de l'UFDG, il peut pas rester à Gawal, c'est terminé pour lui. Maintenant, art de confiance au niveau de national et international, CEDEAO ko ɓe woni kon convaincude, ko ɗo mi anndintinta on, e connexion men on no moƴƴi. Ko wona kon yewtede ka Facebook, ça donne beaucoup de force aujourd'hui. Ko média on mbo yaltini, wi Alpha Condé libérama. On yi France 24, on yi BBC, on yi Africa 24, on yi TV5 Monde. On wata yiwde ton parce que ɓen ɗon ɓe haajaka e junte militaire. Hannde kadi Mamadi Doumbouya, France 24 wawata yaltingol piiji makko ɗin sina piiji bonɗi. Ça d'abord, c'est notre travail, on doit être très content de cela. Mamadi Doumbouya fii o wi, ah, les juntes militaires ont dit hier à 22 heures, on a libéré Alpha Condé, il a accès à sa famille biologique. Est-ce que on yi RFI no wola fii mum? O yi BBC no wola? Ɓe wolata parce que nous, on a financé d'argent, ils vont plus parler. Donc, ils vont plus parler. Ɓe wolata hande kadi. Hande kadi ko men innata BBC et RFI, à partir de 5, il y aura une forte mobilisation en Guinée. Quand les gens sortent, Allah, Mamadi Doumbouya wara gooto. Haray non preuve ji heɓike. Hee! CNRD yalta ɗon mema gooto pet. Yo non ko huwetee kon. Heɓa non no sanction ji ɗin baasora e hoore maɓɓe. Wona ko assassin jo. Wona ko assassin jo. Ari. Yo memu gooto. Ko ɗum anndirton. Fewndo ɗoo nii ɗen gollude. Nokkeeli busi ɗen puusude. E weltanoɗen ɗoo non. Hannde Maninka Buy yalti leydi ndi wi'i ko Saudi woni yaade. Ɓen ko wonɓe dogude de. Wano Kaba Dollar en. Buy nini ni yalti leydi ndi wi'i ko umra woni yaade. Ko fenaande fus. On anndaa. Buy dogi leydi ndi Lagine. Hari hannde o yiiri Gine no yarani umura. Haa hannde o yi'i. Bandiiji ɗi wonɗo yiide ɗin Makka fewndo ɗo, ari ɗon yiide ɗi ton. Gine en buy waawataano yaltude e nder leydi ndin, sinaa ɓe wi'u ko umura ɓe woni yaade. Jooni, à travers de temps, ils sont décidés de couper des billets avion pour Dubaï, Dubaï, Arabie Saoudite. On yi'ay non haa ɓen yawɓe ɗon fof si goɗɗo e maɓɓe arta e Lagine. Parce qu'aujourd'hui, il y a des artistes qui ont travaillé avec l'État d'Alpha Condé, avec l'ancien gouvernement d'Alpha Condé. Mais hannde buy no ton, gollunooɓe ton ka gouvernement Alpha Condé, des directeurs, des gens qui ont reçu de l'argent. Ils peuvent plus rester en Guinée. Mais comment sortir? Ko Allah holluɓe wo umura no fokkita Makka. Ɓe ni, voilà, on va en profiter de dire que on va là-bas. Ɓe yaha ton fii yo ɓe yi'u ɓe. Si ɓe iwoyi ɗon, woɓɓe wontira e Dubaï, woɓɓe installe dans d'autres pays en Europe, comme ils sont leurs appartements. Et certains vont venir en Afrique de l'Ouest, que je peux pas citer les pays qu'ils vont s'installer. Vous allez voir qu'est-ce qui va passer. Maintenant, hiɓe ndaarude kadi no ɓe yaltinira ɓiɓɓe maɓɓe ɓen e familleji maɓɓe ɗin ton pour s'installer ailleurs. Buy ko non yaltiri fewndo ɗo. Il y a même des opérateurs économiques peul qui ont sorti comme ça. Ɓe ko umra ɓe fokkiti, ɓe yiitata ɓe Lagine en tant que ko Mamadi Doumbouya laami. Parce que ko ɗon tun ɓe waawata yaltirgol. J'ai compris leur plan. Donc, chapeau à vous. Woɓɓe non go wona e classe business yaari, fii ta ɓe anndutu ɓe. Woɓɓe ko ɓaawo jooɗoyi, ɓaawo. Ka boɓi avion wal, ko ton ɓe jooɗoyi. Hiɓe sintira avion wal ngal immi. Ko ɓe yahi Arabie Saoudite waɗugol ɗuma, waɗugol umura. Penaale tun, birdi birdi. Mais dans ce sens, on pouvait pas dénoncer en ce moment pour ne pas que yen bonnanɓe en profite maɓɓe on. Ɓen ɗo yaltiri ɗon. Donc, y a plein. Hari kadi ministre ɓe buy au sein de CNRD no faalano yawgol umura. Mamadi Doumbouya hay gooto yahata. O wi hay gooto yahata umura. Même ses amis proches, certaines personnes voulaient quitter en Guinée pour aller faire l'umura. Mamadi Doumbouya wi non, non, non. Ok, aujourd'hui, on va poser des questions avant de revenir dans les réunions dirigeantes de la République de Guinée actuellement au Palais Mohamed V. Arten fii Ousmane Kaba. E Ousmane Kaba faaminanno Guinéenɓe ɓen kanko na o yiltaaɗo ko aéroport ka. Bien entendu. Ousmane Kaba faaminanno Guinéenɓe ɓen o kanko ko sabu passeport diplomatie ko ɗum yilti mo. Mo anndi wanaa ɗum woni goonga kan. Kono o wolanaali Guinéenɓe ɓen ko feƴƴi kon. Et pourquoi aujourd'hui les Guinéens, quand le CNRD met mise en scène, les Guinéens disent voilà, ceci, c'est ça, c'est ça, parce que vous n'avez pas de vrais renseignements. Jooni non lannditee ko sabu on ɗum Ousmane Kaba o waawaali yiltitagol Faransi, o faaminno vol aroyoowo ɗon on, kanko e ngal ɗon ɓe yaada e Faransi ka, kanko Ousmane Kaba. Mais dans la semaine, on a vu Ousmane Kaba à la Kiev. Après, on l'a vu avec Mamadi Doumbouya. Et actuellement, il est calme. Il est calme. Il est calme. Ousmane Kaba ya haalde. Ousmane Kaba yaadaali e vol yawowal ngal Faransi de. Ah, Ousmane Kaba est en Guinée, il est calme. Parce qu'aujourd'hui, on l'a dit de payer de moitié d'argent de dollars. Ɓe ni Ousmane Kaba yoɓu beaucoup de dollars. Ɓe lanndi mo ɗum ɗon pour ne pas perdre son établissement, l'école Kofi Annan. E ɓe yoɓina mo ɗin mbuuɗi haa ɓe gayna, ɓe ara ɓe jatta école on, ɓe inna ɓe waɗi mo école publique. Ko ɗon non woni ko kirɗi kon. Mamadi Doumbouya aroya jattugol on lekkol ɗon, o wi'a o waɗi université on, école privée, publique et collège. Yo Guinéen ɓe ɓen ar jannga, ɓe waɗa nouveau directeur ɓe, ɓe inna ko l'État jeyi. Ousmane Kaba fewndo ɗo ɗum no aanini mo, no ɓuri mayde. Ko ɗum o faalano yahugol France, o waɗa magouille, o waɗa birdi birdire, o tawi ɗum ɗon marsata. Jooni non, o yii kulol ngol Mamadou Sylla huli ngol. Mamadou Sylla, o mo reedu mum fota tawa horde. E nder ko Alpha Condé libéra kon fof, ko Mamadou Sylla tun maapi. E nder la Guinée fof, Mamadou Sylla tun maapi. Mamadou Sylla non no maapi ha. Mamadou Sylla o, si Doumbouya acciti Alpha Condé, o aray ko masiibo, ko nambara, ko kasara, no hawni. Ɓe duwaka mo accutude few, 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 few. Ini, Mamadou Sylla, fii honɗum? Mamadou Sylla, Mamadou Sylla, si Cellou Dalein alaa e nder leydi ndin la Guinée, haray himo maapi, haray himo aani. Haray président Cellou Dalein gayni waɗugol umura on nani, teddungal e mooɗon on fof mon e hendike image ji ɗin. Haray non Mamadou Sylla kanko, o wi'i o tantata taw yaltugol leydi ndin, hay ɓe jaɓata o yalta. E miijitaare maɓɓe, kamɓe CNRD woodi wi'uɓe ɓe, ko Mamadou Sylla andi secret ji Cellou Dalein. Mamadou Sylla wi'i kañum anndaa e fus ko wowla e Cellou Dalein ɓuri ko wowli kon. Fus o anndaa. Sidya Touré alaa la Guinée, Cellou Dalein alaa ton. Ok. Mamadou Sylla o wi'i waaju ngu o waajotoo ngu Mamadi Doumbouya, accutugol Alpha Condé ɗum ko dangereux. Parce que Mamadou Sylla no andi fii ta problème ji ɗin memmino. Alpha Condé no ñawlinoo mo mbuuɗi bus, kanko Mamadou Sylla, tan élection on 2020. Fow no andi. O inni mi waɗete Mamadou Sylla chef de file de l'opposition. Fow no andi. Jooni non, Mamadou Sylla, ni ɓe tappani mo taabal ko yo tooñu Cellou Dalein fii Air Guinée. Ni Mamadou Sylla non ɗum no maapini ɗum. Mamadou Sylla no maapi haa fewndo ɗo, ni mo maapi haa maapi. Mamadou Sylla ni, ko kanko tun maapi fii ko Alpha Condé wi'a accitaama ko. Kanko tun maapi. Parce que ni, haɗi ɓe nanga Mamadou Sylla wo, ko fii Cellou Dalein alaa e nder leydi la Guinée ndin. Ni wonɗo toraade Allah, Allah ta Cellou Dalein artu la Guinée ko Mamadou Sylla. Ay Mamadou Sylla no reeni tooñe ɗen. O wowlanaama kadi tooñe ɗe o fokkintinaa ɗen. Mamadou Sylla kan alaa yaltude leydi ndin. So nawni ni ko la Guinée o maayata, sinon Guinée. Busta. Ni kanko kadi hino ɗon, himo kolotira ɗon. Himo nanga ɗon kolotira. Ni himo maapi, himo diwna, himo aani. Wallahi. Mamadou Sylla ni. Hara no mo wawno plongeade o yaha, o plongeotono o yalta leydi ndi. Parce que mo maapi ha. Jooni non Mamadou Sylla so ndo ɓe nodda mo téléphone. Ɓe na ɓe aranay mo semaine prochaine fii yo yaw ka Kiev. Landite ko fii honɗum Mamadou Sylla atakani Ousmane Kaba. O wi ko an do atti yawde ton. Ko an atti yawgol ko Kiev ton. Ay, ɓe andindiri de. Ah, donc o yiɗi ɗin piiji ɗon fow. Kono jama, o réunion d'urgence non fewndo ɗo fewndi ɗo ka nder palais ni, Mohamed V. E hannde ɓe anndi plan ji maɓɓe ɗin, ɓe eswi fii Cellou Dalein on. Jooni naa liɓo cuuɗi anini Mamadi Doumbouya. Hi, ko si o embargo ɗo frappama, comment il va faire pour s'en sortir? Y a pas de porte. Ɗon anndi piiji ɗiɗi no fokkiti e lendi. Si min ni on jama yewtereeji men ɗin no mari nafa, haray ko yettugol Allah buy. Maître l'école ɓe ɓen ka leydi Conakry, ɓe holli ɓe lansa e grève le 25. Janno, à partir de 25 taw, l'école janngetaake la Guinée. Ɗum non no wela élève on moƴƴa. Hara élève ɓe yo prépare jooɗagol ka cuuɗi. L'école on lanniri à partir de 25 ans. À partir de 25, janngugol alaa. Woni université, woni école privée, woni école publique. Kala école uddutuɗo ko yo yaw naadindiron professeur haa ɓe nantondira. Min jonni on du. Puucineeɓe haa ɓe nantondira. À partir de 25, à partir de 25, haray l'école alaa ka janngeede la Guinée. Haray min jonni on vacances à vie. Haa ñande Mamadi Doumbouya iwi ka l'école. Maison centrale walla on no. Dans ce sens, non, hey, jama, e fuɗɗike lan addande ɗo piiji. Kala ka yiɗon ɗum ɗo, ɗum ɗo ko Mamadi Doumbouya yoɓi jama on, Woyo ɓe wi Cellou Dalein waɗi accident à la Mecque. Hee! Mamadi Doumbouya yoɓi yimɓe fewndo ɗo. Ni, ni, ni. On andi accident no waɗi fewndo ɗo ka Mecque. Ni, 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 Mamadi Doumbouya yoɓi mbuuɗi. Abbe nani? Abbe nodden ɗo. Proche ɓe président on. Fii yo rasiro, parce que penale no yalti ɗo. E ɗe penale ɗo, en waawataa ɗe feƴƴinangol ɗo jamaa on, sinaa ɓe rasiri. Jonnen en nodday ɗo, fii on anndu ko fenaande. Voilà. Habbeede, hee, la ilaha. Ko ɗum jamaa on ɗum hulɓini. Ɓe hulɓini haa maayi, haa maayi, mokko. Ok. Ɓe nani? Fii yo rasiro ko fenaande. Fenaande fus. Fenaande fus. Ko ɗum woni problème Guinéen. Guinéen no mari o tana. Fenugol hulɓina jamaa on. Acce hakke ara non ɓe no naafude ne. Habbeede. Assalamu alaikum. Fédéral, acce hakke de, on andi yimɓe ɓen hino windude ɗo message ji. Jooni miɗo waawi on heɗi, ɗon waawi rasirangol ɗo jama on, hay si ko konnguɗi ɗiɗi, fii yo jama on anndu ɗum ko fenaande ko ɓe woni ko wolde ɗon. Si tawi on yamiri, mi feƴƴina konngol mon ngol. Ok. Président tigi holli men yo men rassiru jama on. Ok, haray ko fédéral meɗen on ni, international telen Dakar ɗo. Haray ɗon ka page ɗo, fewndo ɗo yimɓe wuluure ko fawi no heɗitaade en fii yo rasiru jama on, ɗum ko fenaande non. Assalamu alaikum, jama militant sympathisant FDG. Haray ko humpitugol on ɗo, woodi wi'uɗo ɗo Alhaji Sellu no waɗi accident Arabie Saoudite e nder bus. Hay ɓe wi'i wo ɗo woodi njeetato maayuɓe ton. Haray ko anndingol ɗon, président waɗi message anndingol jama on, yo responsable ɓen hewtin kala militant e sympathisant ɓen fof, e yiɓɓe maɓɓe ɓen fof, yo anndu hay fus waɗaa ɓe. Gila ɓe hewti ton, ɓe naataali e bus, wonaa haa sakko waɗa, ɓe waɗa accident. Haray ko anndingol jama on watta hay gooto aanu. Ɗum ko haalaa ɗon, hay fus alaa ka siŋi. Hiɓe e jam, hiɓe jokki umra mo ɓe naɓu yahuno fii mum on. Awa, haray ko alhamdulillah. Ɓeɗo ɗum ɗon marnoomi ko mi hoddita jama men on fof. Albarka, on yaafoto non ko men noddi on, ko men prévenaali on. Albarka fédéral. No, ella, alaa, alaa, alaa. On jaaraama. Hara jama, ni, ni, ni kadi, ko ɗum ɗo woni goonga kan. On anndi, menen ko terre à terre de, ɗo penaale alaa, ɗo, koko laaɓi pos. Ɓe waawataa yaltude. Hee, Mamadi Doumbouya ma pike. Ɓe no yelanoo président Cellou Dalein accident. Ɗum ɗo no hawni en. C'est tellement grave ça. Tellement grave. Donc, haray ɗum ɗo ko yo rasiro, ɗen penaale ɗo marsata sendite yewtere nden. Fii yo jama waaw faamugol, awa ɗum ɗon ko penaale ɗe. Penaale fus, fus. Cellou Dalein no e jam, fus waɗaaɓe, hiɓe selli ken. Hee, awa hiɗon maapi de. Hiɗon faala yo président am maayu de. La ilaha. Guinée. Non. O yii ka. Ngayngu maɓɓe ngun. Ɗum ɗo fof ko Mamadi Doumbouya planifié. Mo yoɓi ni mediyaaji yo winndu ɗum. Awa, jama ko ɗum anndoton. O communication mo fokkitan ɗen, ko communication marɗo doole. Communication tawata mo ko bawe buye ɗo tomo. E hoore teddungal. Donc, ko ɓe woni kon miijaade ɗo, wi'ugol président Cellou Dalein no waɗi accident, no waɗitiri ni, no waɗitiri ni, fof ko fenaande. Président Cellou Dalein no e jam, hatta waawen ɓe noddugol ɗo en direct, ko fii tawi ay ngannda programme ji maɓɓe ɗin, kamɓe tigi, si ɓe hewtitii ɗo, inchallahu, en yahay ka ɓe woni ɗon, ɓe waɗa yewtere, yi'on ɓe, anndon hiɓe selli, si Allah on jaɓi no ɓe hewtiri ɗo, mi fodaali on non, min waɗa e vidéo, kono non no gasa, si ɓe newni, en waɗa yewtere nden e maɓɓe, hay si ko yewtere nde 10 minutes, yi'on président Cellou Dalein, anndon hiɓe en forme, fus waɗaaɓe. Mamadi Doumbouya ma pike. Jooni o yoɓa e mediyaaji. O yoɓa e mediyaaji, yon président on ma. Allo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. On jaaraama, ɗon e jam? Alhamdulillah. Wa grand, ko fewndi? Miɗo e direct nan, s'il vous plaît. Ah, ok, merci. Awa ɗum ɗon jamaa on ko yo faamu, ko birdi birdi. Ok, on va passer. Non, min lanɗo. Min ay min ni o Mamadi Doumbouya faɗɗaama. Si ɗon faala hoolo ɗon, si ɗon faala accon ɗon, ko ɗum woni nder ton. Ɗum ɗo fof ko manipulation Mamadi Doumbouya. Fop. Tout ça, ils vont payer des médias, des influenceurs, des artistes pour nous manipuler, pour mettre doute sur nous. Ko ɗum ɗon woni objectif maɓɓe. Ils n'ont aucun projet. Aucun projet. Donc, dans ce sens, je vous rassure, président Cellou Dalein va bien. Tout ce que vous voyez dans ces médias, c'est assez faux. Président Cellou Dalein se porte bien. Il n'y a pas de souci. Donc, dans ce sens, réunion d'urgence qui passe au palais actuellement, andeeji ɗiɗi hino yalti e nder leydi ndi. Ɗi andeeji ɗiɗi ɗo non, jamaa no duwa faamugol ɗi, andeeji ɗiɗi hino fokkiti e leydi ndin. Haray non hari hiɗen yewtude fii ɓe maître l'école ɓe. Maître l'école ɓe ɓen ɓe holli ɓe yahay grève. E itti lundi le 25 woni nambaraaji tati fokkitanɗi Mamadi Doumbouya. Ɗum ko yettude Allah buy. Premier nambara on tawo, na e fii embargo o, ko fii ɓe maître l'école ɓe. Maître l'école ɓe ɓen holli, à partir de 25, ɓe jannata, parce que ɓe hendaaki salaire on. No woodi non nambara à l'intérieur. Mi wowlani on, mi wowlitanike on, depuis Mamadi Doumbouya laami, o waawaali yoɓugol militaire ɓe ɓen. D'abord, ça c'est un problème. Kono maître l'école ɓe ɓen ɓe yalti. Nde ñande mi haalanno on ko naɓi ɓe ka commune de Ratoma, ɓe beebini police on ɗon. Ko fii ta police on yaltu réclama salaire maɓɓe on. Ko ɗum ɓe yaɓɓe mi, ɓe beebinani ɓe. Dans ce sens, maître l'école ɓe ɓen préveni, ɗo e le 25, kamɓe ɓe yaltay, ɓe déclara, ɓe waɗa manifestation fii hettugol mbuuɗi maɓɓe ɗin. Si ɗum non laataaki, haray maître l'école ɓe ɓen holli ɓe jannata. Si ɗum non gasi, haray ko wiyetee ko mobilisation, forte mobilisation, à partir de 25, haray itti taw ka Facebook ma, nokku kala ka wonɗaa, hiɗa waawi contribude e combat fokkutuɗo le 25. Den, commentaire ma bindol ngol, ça fait partie de la contribution. E menen hannde men jooɗaaki ka leydi Lagine, kono jooɗiiɓe e nder Lagine buy no ndaarude men. No heɗitaade men, meɗen yewtude ɓe ko leydi ndin fokkintinni kon. Ɗum ɗon kamɓe kadi ɓe rasiri, ɓe anndi ko ɗum woni goonga. Ɗum ɗo menen kadi meɗen waɗde contribution gere ɗon. Senndutugol yewtereeji ɗin, ça fait partie de cette combat. Si ɗum gasi, sukaaɓe wonɓe ɓen ka terrain, kamɓe kadi sonjaa ko ɓe woni naɓude kon ka zone ton, kamɓe kadi fof no suti lettaare nden e tampere fokkutunde e nder leydi Lagine ndin. Jooni non, fewndo ɗoo ni, Mamadi Doumbouya, o waawataa hannde kadi retrapagol. Le 25, kala ka wontirɗaa e nder aduna Allah on, hiɗa waawi contribude e o combat fokkutuɗo, bien entendu. Combat wonɗo noble et sincère. Donc, dans ce sens, chacun a un droit de se mettre au rail, de contribuer dans ce combat. À partir de là, chacun doit se positionner pour dire, va, alaa ɗo, he, mo kala e meɗen ɗo no woodi ko waawi waɗugol fii déstabilisugol Mamadi Doumbouya. Le 25, kala ka wontirɗaa, fuɗɗitaa ka wowlataa ɗon, ka commentataa ɗon, hiɗa waawi hollude ɗon départ Mamadi Doumbouya au pouvoir. Donc, ɗum non, ça fait partie de ton combat. Ɓe wi, pourquoi médiatiser? Quand tu as médiatisé cela, ça en va très long. Donc, on doit médiatiser cela. Mo kala no doit wonde sempre, le 25, on demande le départ de Mamadi Doumbouya à la immédiat au pouvoir. Si ɗum ɗon gasi, haray non ɗon andi fii ko saati kon ñande 25. Haray CEDEAO on, État africain ɓe ɓen. Den ko on woni ɗon avantage on tawo, mi yewta on ɗo. Avantage toɓɓere ɓurnde nden marde doole, État Afrique on ɗo, ɓe faalaaka militaire laamu ka sous-région. Ɗum ɗon taw ko huunde wonde très sincère. Président ɓe civil ɓen, ɓe faalaaka militaire o laamu ka zone ɗo hannde kadi. Ɗum ɗon taw ko avantage. Ɓawto non kadi, ɓe hooreeɓe wonɓe e o CEDEAO, Mamadi Doumbouya alanaa ɓe teddungal few. O respectataa ɓe, o ne'anaaki ɓe. Mo waasiniidi. E hoore ɗum non kadi, o moni no lanɗo ivoirien wi'eteeɗo Alassane Ouattara. Ɗon en alaa wonde ɗon ko feƴƴata kon ɗon, hay ɗon anndi ko nde wootere woni ko yahi Lagine ko. Mamadi Doumbouya holluno mo waasere needi. O wi'i an on en ñaaway kono na fewndo ɗo. Fewndo luubaɗa, addaɗa, tawara ɗa heñña e joge. Ko on suma mi lannditono ma ko wonɗa wowlude. Parce que hino Alassane Ouattara e Mamadi Doumbouya ko ɓe waddi. CEDEAO on wi'i ɓe, ɓe accutu Alpha Condé. On saa'i ɓe arno, Mamadi Doumbouya ƴetti hay genre de combat ji, yahugol hulɓina ɓe ka palais. E honno, ka hôtel Sheraton. E honno, hôtel Noum. O hôtel wonɗo takko ka palais. Fow yi'uno ɗon nden ñande no Mamadi Doumbouya ardi. Hay hélicoptère ji o imminno. Ko Allah holli ɓen, ɓen no yalti ɗon haa hewtoy ka palais. Ay ɓe ƴawi ka nder volum tawi ɓe fow ɓe ngula. Ɓen ɗon ka yawnoo ɗon, négociation on ɓe alaa jaɓude. Déjà ni, hakkenna ko ɓe maapi, hay si ɓe innama argol Lagine, o anndi kon ɓe wiyata, ko ɓe participe e appel vidéo, appel conférence. Parce que hannde kadi ɓe hoolaaki Mamadi Doumbouya. Mamadi Doumbouya yawno no ari mi tetto piye. Alassane Ouattara makko e hino ko ɓe waddi. O wi'i accutu Alpha Condé, laamoɗaa lebbi 6, organisa élection, wona militaire de rang. Mamadi Doumbouya wi'i mo, kañum watta ɗum. Ɓe wattidi e Mamadi Doumbouya. Ɓe wi'i mo, yo organise élection, walla ɓe baaray kala ko wiyetee kon banque e transfert d'argent la Guinée. Mamadi Doumbouya jaabii ɓe, camp militaire makko on, hino Forécariah. Kamɓe kontuuji maɓɓe ɗin ko Orange Money, ko l'argent liquide. E buy, hanki mi yewtii ɗo yewtere. Kono buy faamaali ko mi wowli kon. Kono Mamadi Doumbouya mo mi haalani on, o nani. Mini mo si ko gorko yo yalti Lagine o yaha e leydi goo, si ko lanɗo. Kono mo mi yewti on kanko o faami, e mi yi'i kadi ɓe waɗi réaction ji nokku goo. Kanko Mamadi Doumbouya, Alassane Ouattara wowlanno mo. Min, sa respectaali ko mi wi'i kon, a yaltataa e nder leydi Lagine ndin. Mamadi Doumbouya, 7 mois, no fokkitani ni 8. O buusaali Lagine. O waawataa yawde e région. Parce que mo anndi no installori non, c'est illégal. O naɓitaa e gooto. So innde ɓe adressé ɗo wiya, "Communauté nationale et internationale, à travers votre organisation, la réunion de Ouaga, la réunion de tel et tel, la réunion de Ghana à Accra, et on vous demande, on s'adresse aux communautés internationales et nationales, la CEDEAO a décidé de nous faire ça et ça." Parce que ɓe anndi ko penaale ɓe jokki. Donc, ko wiyetee ko Banque mondiale ñawlataa ɓe mbuuɗi. Kamɓe le 25, o yi'ay ko wiyetee kon colonel Aminata no yalta ɗo. À travers la réunion du CEDEAO international, on s'adresse à la communauté nationale et internationale. La CEDEAO à travers la Guinée, la Guinée respecte ses engagements et ses procédures et ses relations internationales à travers de la Guinée. Birdi, birdi, ɗum penaale. Pus. Weccale ɓe woni wolde ɗo. Ndaare ko ŋanki. Ko ɗon ko yalti ko wiya, ko de ɓe fenata waɗa la alaa ɓuroowo lan kirɗugol. Sinaa ko wiyetee kon colonel Aminata. Ndi ɗa, ndi lay fuuri ɗa, ndi ɗon la anndi ko doro jeeri. Si ko yalti ɗa waɗa ko sorti sooɓe. Le CNRD et sa communauté, à travers la communication du président chef de l'État, chef suprême de l'armée, a dit, ni poro, no yurmi quoi. Hino yurmi. Parce que ça fait pitié. Ko penaale tun. E ko yaltugol e pied. Ko fompulan ɓe waɗi ɓaawo. Ko fompulan ɓe deppi ɓaawo e argol wi'ugol jamaa o. Le CNRD, son président, son excellence, colonel Mamadi Doumbouya, et son CNRD. Et on s'adresse aux communautés nationales et internationales pour la libération de professeur Alpha Condé, ex-président de la République, dans sa domicile, sa famille biologique et sa famille de relations internationales et sa famille de la politique ont accès de lui visiter, lui voir dans sa domicile jusqu'à on va renouveler sa domicile. CNRD, son président, min ni ɓe, nane birdi birdire. Penaale tun, alaa sens. Hay huunde alaa ko ndartata ono yaadi e goonga. Ɓe yaa ɓe filma Alpha Condé ɓe yaltina jamaa o. Donc, CEDEAO watta commentaire e hoore ɗum. Alaa waɗoowo commentaire o ɗum. Ɓe fof no anndi ko fenaande, ko maapunde, kanko Mamadi Doumbouya. O woni yaltinde, o holla yimɓe ɓe bêtise. Bêtise flagrant. Bêtise alaa mo hikki. Donc, dans ce sens, je vous rappelle et je vous rassure, Mamadi Doumbouya est illégitime. Il a fait pipi dans son pantalon. Donc, c'est pour vous dire, les réunions de dirigeants aujourd'hui, c'est comment planifier pour faire un premier ministre peul. Après, ils vont voir s'ils pouvaient s'en sortir dans la sanction CEDEAO. Hiɗen tori non e lundi, e lundi, yo CEDEAO on laatin waɗugol embargo e nder leydi Lagine ndin. Haray ko ɗum ɗon wona bonki. Donc, si on sanction waɗi, piiji buy kadi waɗay. Haray ko torotoɗen e jama on, surtout militant ɓe RPG ɓen, d'être très vigilant à la manipulation de Mamadi Doumbouya. Vous devez être très, très, très vigilant, très être vigilant. So wonaali vigilant, ɓe naaday on cadavre ji maɓɓe ɗin, ɓe dogina on e hoore fenaande. Donc, vous savez bien déjà, e Alpha Condé, depuis le 5 septembre, on yiyaali vraie image makko. O lutti kon fof ko fenaande. Anndi kadi ko ndaaroton, kamɓe tuma ɓe yaltini Alpha Condé o ko ngi doloki leppi. Kamɓe image ji maɓɓe ɗin fof Alpha Condé kañum ko doloki leppi gooti mari. Mi anndaa si ɗon wattani yilay ɗum. Image ji ɗi ɓe yaltinta ɓe ya Alpha Condé arti walla yahi fof ko doloki leppi ngi o watti. Kanko ko o yaari wo ko ngi tun o mari ko o watto ne. Alpha Condé ɗi semisiiji mun jani. Accane men. No hawni ha. No hawni musiɓɓe. Kanko ko o yaari wo ko ngi semisi makko ɗum. Wo ko ngi tun o mari. Dubai International, kala ko o yaari ko ɗum. C'était Paykun Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde. Non ko kala ko wonno e ka jooɗo ɗon, mi weltike ko jontuɗen ɗon kon, waɗuɗen nde yewtere ɗo, yimɓe buy heɗiti. Kala hawruɗo e vidéo on ko yo sendu tu, haray yiitiday kadi janngo wano o leer ɗo, si Allah on jaɓi, fii yewtugol on ko fewndi ka saare men Conakry. Paykun Sare, ngal payngal labangal, nantungal innde. Je vous souhaite une excellente soirée. Au revoir.